Aglio, fravaglia, fattura ca nun quaglia, corna, bicorna, capa 'alice e capa r'aglio, scià, scià, ciucciuè, scià, scià, ciucciuè. Buonasera, saluti e felicità siderale a tutti quanti. Sono il mago Video che tutto vede e provvede. Sono diventato social per conseguenza delle detrazioni del dottor Spiccialavena. L'uocchie sicche so' peggio d' 'e scuppettate, e questo si sa. Ma io, ca so' n'ommo sapio, ca domino le stelle, leggo 'e carte, levo gli incantesimi negativi e nun faccio male a nisciuno. Il mago Video tutto vede e provvede. Non faccio fatture né riti di magia nera, perché io faccio solo magia bianca, comme 'a neve ca scenne 'ncopp' 'e titte 'e Scannasciumma. Perciò nun sputà 'ncielo, ca 'nfaccia te torna. Che 'e persone so' sole. Vengono nel mio studio perché trovano una forza positiva. Poi si pigliano 'o cafè e si mettono a chiacchierare un poco tra di loro. Soldi? No. Io non cerco soldi perché io sono un volontario sociale. Qua a Scannasciumma non ci sta proprio niente, c'è solo Mago Video che vede e provvede. Perciò lassateme sta, questo genocidio nei miei confronti ha da fernì. E ricordate che qui il nostro mago, che poi sarei io, tutto vede e provvede. Sciò, sciò, ciucciuè, sciò, sciò, ciucciuè. Parola del mago Video di Scannasciumma di sotto.